Ustaz Syofwan Badi bin Ahmad Badi yang akan menyampaikan ceramah pertama yang bertajuk Hak Wanita dalam Perundangan Islam. Salawat serta salam kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan sesiapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Alhamdulillah, dengan kehendak Allah dan rahmatnya, kita di pagi hari yang mulia ini diberi oleh Allah kekuatan, kemampuan dan kesungguhan untuk berada di majlis yang mulia ini. Semoga majlis ini diberkati Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kedatangan hadirin hadirat ke majlis ilmu ini akan direkod dan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan didapati Allah taala kesan yang positifnya nanti pada hari akhirat, pada suatu hari di mana tidak lagi memberi manfaat harta dan anak-anak. Hadirin hadirat hafizakumullah, terima kasih kita ucapkan kepada pengurusi majlis yang telah sudi memperuntukkan masa pada pagi hari ini bagi membincangkan satu topik yang amat sangat besar. Yang berbahagia Datin Sri Yusrina binti Ayub dan ahli jawatan kuasa Puspanita KPM, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat, inayah dan pertolongan kepada anda sekalian dalam mengemban ataupun membawa amanah daripada organisasi ini, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemampuan, kekuatan kepada ahli jawatan kuasa Puspanita KPM untuk membawa ahli-ahlinya mendekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, topik yang diminta untuk dibincangkan pada pagi hari ini ialah hak wanita dalam perundangan syariat. Perlu diingat bahawa saya bukanlah pakar undang-undang keluarga Islam. Ini di sini ada ya, pada pamflet ini. Oleh demikian, program ini adalah wadah perkongsian ilmu daripada pakar undang-undang keluarga Islam. Saya bukan pakar. Kita bincang sajalah apa yang mampu kita bincangkan. Ini kerana topik ini bagi saya sangat luas sekali untuk kita bincangkan, dan masing-masing orang akan melihat dari perspektif yang sesuai dengan penceramah ataupun orang tersebut. Pada topik ini, izinkan saya untuk sebelum membincangkan hak, di sini ada kalimah hak, ada kalimah wanita, dan kemudian perundangan syariat. Saya ingin membincangkan dahulu tentang anda sebagai makhluk Allah, yaitu wanita. Menurut Allah pencipta kita, tiada perbezaan antara lelaki dan perempuan. Allah sekali-kali tidak pernah membezakan manusia berdasarkan jantina, darah keturunan, ataupun berdasarkan status sosial. Izinkan saya merujuk pada firman Allah Subhanahu wa taala tentang kita semuanya, terutamanya wanita. Di dalam Al-Quran ada satu surah yang namanya surah An-Nisa. An-Nisa maknanya wanita atau perempuan. Maksudnya Allah tidak ada pula dalam Al-Quran surah Ar-Rijal, lelaki. Saya jadi jealous ya. Jadi ada surah An-Nisa, ada surah Ar-Rijal. Seperti mana kerajaan kita ada Kementerian Hal Ehwal Wanita, tapi tidak ada tak Kementerian Hal Ehwal Lelaki. Jelas saya ya.
saya jadi wanita ya, bekas wanita sentiasa di bawah ya di naungan ataupun lindungan. Dalam surah An-Nisa ayat yang pertama, qala ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsira wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Surah 4 ayat yang pertama. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Rabbmu, kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dari diri atau jiwa yang satu. Lalu ia menciptakan daripadanya pasangannya, yakni wanita. Kalau seorang diri atau seseorang pada ayat itu merujuk kepada manusia pertama, maksudnya ialah Adam alaihissalam dan pasangannya adalah Hawa alaihissalam. Dan dari keduanya lalu kami jadikan kamu lelaki-lelaki dan wanita-wanita yang ramai. Hinggalah hujung ayat. Kemudian ayat yang lain dalam surah 17, surah Al-Isra atau surah Bani Israel, ayat yang ke-70. Firman Allah, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Hinggalah hujung ayat. Terjemahan mana ayat lebih kurang? Wahai sekalian manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari seorang lelaki dan seorang wanita. Lalu kami jadikan kamu berbagai-bagai suku, berbagai-bagai tribes, suku, dan juga berbagai-bagai bangsa. Tujuannya agar supaya kamu saling mengenali, saling tolong-menolong, bantu-membantu antara satu dengan yang lainnya. Dan ketahuilah, sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu pada sisi dan pandangan Allah ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Dari kedua ayat yang mulia ini, kesimpulannya bahawa pencipta lelaki dan manusia adalah sama, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedua, tidak ada perbezaan antara status ataupun tidak ada perbezaan jantina lelaki dengan perempuan pada pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya Nabi menyatakan dalam sebuah hadis, An-nisa syaqiqur rijal. Wanita itu adalah syaqiq, maknanya saudara kandung ataupun belahan daripada lelaki. Seorang lelaki tidak akan sempurna hidupnya tanpa pasangannya, yaitu wanita. Begitu sebaliknya. Kemudian berikutnya, Allah Subhanahu wa ta'ala telah menetapkan berdasarkan ilmunya yang maha luas dan kebijaksanaannya, bahawa setiap kali Allah menciptakan makhluknya, Allah menciptakannya makhluk itu secara berpasang-pasangan. Wa khalaqa kulla syai'in zawjaini itsnain. Dan dia telah menciptakan segala sesuatu berpasang-pasangan.
Kemudian merujuk kepada manusia, Allah memberitahukan di dalam Al-Quran bahawa Allah menciptakan manusia itu dengan tujuan yang amat sangat tinggi. Dalam surah 51, surah Az-Zariyat ayat 56, Allah berfirman, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan agar supaya mereka beribadah kepadaku, agar supaya mereka tunduk patuh taat kepadaku. Inilah dia tujuan kita diciptakan oleh Allah. Bukan untuk makan dan minum sahaja. Saya teringat salah satu perkataan Profesor Dr. Buya Hamka dalam tafsir Al-Azhar. Beliau mengatakan kalau hidup ini hanya sekedar untuk makan, maka dia kata beruk di hutan pun juga makan. Jadi kita bimbang kalau hidup hanya untuk makan sama dengan beruk pula. Jadi tujuan kita diciptakan oleh Allah melalui firman Allah tadi surah 51 ayat 56 ialah untuk mengabdikan diri kepada Allah. Bagi merealisasikan tujuan itu, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan petunjuknya. Dalam surah Taha surah 20 ayat 123 dan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-37, Allah berfirman, surah 20 ayat 123 di tengah-tengah ayat, fa imma ya'tiyannakum minni huda famanittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Lalu apabila datang kepadamu petunjuk daripadaku, maka sesiapa yang mengikuti petunjukku, aku jamin ia pasti tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Dalam surah Al-Baqarah 37, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Maknanya sama saja dengan surah 20 tadi ayat yang ke-123. Petunjuk Allah dalam kedua-dua ayat itu dalam realitinya, kenyataannya dalam dua bentuk. Yang pertama ialah mengutus para rasul alaihi wassalatu wassalam. Kedua, Allah membekalkan setiap rasul dengan sebuah kitab suci. Dalam surah 35 ayat 24, surah Fatir ayat 24, Allah berfirman di tengah-tengah ayat tersebut, wa im min ummatin illa khala fiha nadhir. Tiada mana-mana umat melainkan telah ada padanya seorang pemberi peringatan. Maksudnya ialah seorang rasul. Dan di dalam surah yang ke-57 ayat 25, surah Al-Hadid ayat yang ke-25, Allah berfirman, wa ma arsalna min rasulin, tidaklah kami mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, ya wahai Muhammad, melainkan kami bekalkan, wa anzalna ma'ahumul kitab, kami bekalkan bersama-sama para rasul itu sebuah kitab. Jadi kesimpulannya dari firman Allah ini, bagi merealisasikan tujuan kita diciptakan oleh Allah, yaitu untuk mengabdikan diri kita kepada Allah, mengikuti dan menurutinya, mentaatinya, maka Allah menurunkan petunjuknya dalam bentuk yang pertama ialah mengutus seorang rasul pada tiap-tiap umat, dan yang keduanya menurunkan sebuah kitab. Nah, di dalam kitab Allah itu
isinya adalah syariat. Isinya adalah undang-undang. Syariat itu ialah peraturan, undang-undang atau manhaj, system of life dari Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan melalui lisan para rasul alaihi wassalatu wassalam. Tujuan syariat itu bagi mengatur kehidupan manusia, sama ada lelaki atau perempuan, agar mereka mencapai kehidupan yang sejahtera dan bahagia di dunia dan di akhirat. Jadi tujuan Allah menurunkan syariatnya ataupun undang-undangnya bagi hamba-hambanya ialah bagi mengatur kehidupan mereka. Dan syariat Allah ini ada yang sifatnya standard ataupun usul. Tiada beza antara satu rasul dengan rasul yang lain, satu umat dengan umat yang lain. Misalnya syariat Allah dalam hal ini di antaranya ialah terdiri daripada akidah ataupun keimanan, concept of faith and belief. Itu semuanya tidak ada beza antara satu umat dengan umat yang lain. Dalam surah 16:36 atau surah 21, surah Al-Anbiya 25 boleh dirujuk. Surah 16, surah An-Nahl ayat yang ke-36. Walaqad ba'athna fi kulli ummatir rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Hinggalah ujung ayat. Dan dalam surah 21, suratul Anbiya ayat 25, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Itu prinsip antara satu umat dengan umat yang lain, tidak ada beza. Kedua, syariat Allah itu mengandungi prinsip-prinsip ibadah, hubungan seorang hamba dengan Tuhannya. Maka syariat Allah yang mengandungi ibadah ini hanya ditujukan Allah ke atas hamba-hambanya yang mukmin. Bagi kita ni, kalau kita rujuk dalam Al-Quran ya, Al-Quran itu diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam memakan masa lebih kurang 23 tahun. 13 tahun sebelum hijrah dan 10 tahun selepas hijrah. Ayat-ayat Al-Quran yang diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam selepas berhijrah itu disebut surah-surah Madaniyah. Surah-surah Madaniyah itu isi kandungannya ialah tentang syariat ibadah. Dan seluruh undang-undang peraturan Allah itu, sama ada yang menyangkut hubungan seorang hamba dengan Tuhannya atau sesama manusia, hanya ditujukan oleh Allah ke atas hamba-hambanya yang sudah beriman sahaja. Anda akan dapati dalam surah-surah Madaniyah ada firman Allah bunyinya, ya ayyuhalladzina amanu. Pasti ada itu. Ada berapa ayatnya ya ayyuhalladzina amanu dalam Al-Quran? Ada yang sudah tahu tak? Yang sudah tahu saya akan bagi hadiah. Okay, kalau belum tahu saya bagi homework. Cari ya ayyuhalladzina amanu dalam surah Madaniyah. Allah Subhanahu wa taala menyeru, memanggil hamba-hambanya yang beriman saja. Wahai orang-orang yang beriman. Allah menyeru mereka dengan identiti iman. Penduduk Madinah pada masa itu terdiri daripada multi-religion and multi-racial. So this country, Malaysia, bukan satu-satunya negara yang multi-racial and multi-religion. The first country was Madinah Al-Munawwarah. Okay. Dulu di Madinah ada people of the book, ada Yahudi, ada Kristen, ada orang-orang animism atau orang Badui, dan rakyat yang terdiri pada orang Arab dan non-Arab, multi-racial and multi-religion. Tapi Allah mengadreskan seluruh perundangannya itu hanya kepada orang-orang yang beriman sahaja. Ya ayyuhalladzina amanu.
Dan sikap orang yang beriman apabila diseru oleh Allah, mereka segera memberikan perhatian mereka, mendengarkan kepada Allah yang menyerunya itu dengan khusyuk. Dalam surah 7 ayat 204, surah Al-A'raf 204, Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ, "Fa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Apabila Al-Quran sedang dibacakan, dengar baik-baik dan diam agar kamu mendapat rahmat. Kini Allah menyeru, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang yang beriman. Sikap orang yang beriman ialah segera memberi perhatian kepada Allah yang menyerunya. Mendengar sambil memahami. Bukan sekadar mendengar, tapi dia juga berfikir. Dalam bahasa Arabnya kalau istima' maknanya mendengar dan berfikir. Kalau sekadar mendengar, sami'at, saya mendengar. Belum tentu dia faham. Kalau menyeru sekarang, wahai orang-orang yang beriman, dengar baik-baik, dan mereka mendengar. Lalu mereka memahami apa yang diserukan Allah kepadanya, sama ada berupa syariat itu perintah ataupun larangan. Lalu sikap mereka menerima syariat dari Allah itu sepenuhnya, dan kemudian mereka melaksanakannya, mengamalkannya tanpa banyak soal, dan kemudian menyebarkannya kepada orang lain. Anda boleh rujuk pernyataan ini dalam surah 24, surah An-Nur ayat 51. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Sesungguhnya ucapan dan respon, jawaban orang-orang mukmin apabila diseru oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, tidak ada jawaban mereka melainkan kami mendengar dan kami taat. Nah, itu orang mukmin. Bagaimana dengan orang munafik? Surah yang sama pada ayat yang ke-47. Beza karakter kedua kelompok ini. Bagi orang munafik, yaqulun, dan mereka berkata, amanna billahi wa birrasuli wa ata'na. Kami telah beriman kepada Allah dan Rasul dan kami akan mentaati keduanya. Tetapi setelah Allah menurunkan syariatnya, undang-undangnya, peraturannya, dengan menyuruh mereka, ya ayyuhalladzina amanu, apa yang berlaku? Thumma yatawalla fariqum minhum min ba'di dzalik. Kemudian kebanyakan mereka setelah mengatakan kami beriman kepada Allah dan Rasul akan mentaatinya, bila Allah turunkan syariatnya, kebanyakan mereka turn away. Mereka mengingkari dan menyeleweng dari pernyataan itu. Lalu di hujung ayat tersebut Allah berfirman surah 24-47, wa ma ulaika bil mu'minin. Mereka itu sekali-kali bukanlah orang yang beriman. Jadi kesimpulannya, Allah tidak menurunkan syariatnya kecuali hanya kata siapa? Orang yang beriman sahaja. Lalu sikap orang yang beriman bagaimana? Menerima sepenuhnya. Nah, kalau saya bincangkan ini sebagai satu hak, maka Allah telah memberi hak kepada setiap orang untuk mendengar, memahami syariat Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah memberi pula hak ke atas mereka, lelaki dan perempuan, untuk memilih. Allah memberikan freedom of choice kepada setiap orang, sama ada hendak dia menerima ataupun mengingkari. Di dalam surah yang ke-18 ayat 29, surah Al-Kahf ayat 29, Allah ada berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wa qul al-haqqu min rabbik wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakanlah wahai Rasulullah SAW, kebenaran itu, hak itu, syariat itu, undang-undang dan peraturan itu datang dari Tuhan kamu, dari pencipta kamu. Jadi tugas Nabi menerima, menyampaikan. Hak manusia ialah mendengar, memahami, dan sampai kepada mereka syariat itu. Setelah itu terserah kepada mereka
sama ada hendak memilih iman ataupun kufur. Barang siapa yang menghendaki beriman, biarlah dia beriman. Sesiapa yang memilih kekufuran, biarlah dia kufur. Nah, itu Allah memberikan kepada kita hurriyatul ikhtiyar ataupun freedom of choice. Tapi whatever we choose, mesti ada consequences. Saya harap anda baca teruskan ayat tadi, surah 18 ayat 29 hingga 31. Okey. Sikap orang mukmin terhadap syariat Allah, selain daripada sami'na wa ta'na, ialah sikap menerima sepenuhnya dan tanpa bertanya kepada dirinya sendiri. Jadi kalau Allah menurunkan apa-apa saja jenis syariatnya, seorang mukmin mesti menerimanya dan tanpa merujuk kepada cita rasa dia. Pernyataan saya ini kita rujuk pada surah 33 ayat 36, surah Al-Ahzab ayat 36. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Surah 33 surah Al-Ahzab ayat 36. Tidak patut, tidak layak bagi seorang lelaki yang beriman, demikian juga tidak patut bagi seorang wanita yang beriman, apabila Allah dan Rasulnya telah menetapkan suatu ketetapan akan ada bagi mereka pilihan yang lain. Itu tidak patut. Izinkan saya kongsi sedikit tentang sebab nuzul ayat itu, sebab turun ayat itu. Rasulullah punya anak angkat namanya Zaid bin Harithah, dan Nabi punya dua pupu, atau sepupu ada mengatakan dua pupu, yaitu Zainab binti Jahash radhiyallahu anha. Nabi buat proposal lah, dia propose kepada Zainab bahwa Nabi akan menikahkan anak angkatnya Zaid bin Harithah dengan Zainab. Bila Rasulullah menyampaikan proposalnya itu, Zainab dia disagree. Dan begitu juga abangnya namanya Abdullah bin Jahash radhiyallahu anhu. Bila mereka tak setujulah dengan cadangan Rasul tadi, turun ayat itu. Surah 33 ayat 36. Padahal kalau saya melihat itu kan urusan urusan pribadilah. Dalam bahasa kita sekarang, mungkin Zainab radhiyallahu anha akan berkata dalam bahasa saya lah, soal urusan kawin ni, dan urusan saya. Yang akan nikah itu aku lah. Ini bahasa kita lah, bahasa kasar ya. Yang akan nikah pun aku, bukan engkau. Maka saya punya pilihan yang tersendiri. Lebih kurang begitu perkataan Zainab bin Jahash dan Abdullah bin Jahash. Turun ayat itu. Ucapan dan komen itu tidak layak keluar dari mulut seorang wanita yang beriman kepada Allah. Tidak layak keluar komen itu dari seorang lelaki yang mengaku dirinya beriman kepada Allah dan Rasul. Ini penting pengajarannya. Saya memberikan dasar-dasar pemikiran kepada anda. Saya tidak akan detailkan soal undang-undangnya, karena masanya mungkin tidaklah cukup. Dasarnya, bila nanti akan anda dapati dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi syariat Allah, saya harap kita tidak merujuk ketetapan Allah pada cita rasa dan our own choice. Jangan mengatakan I have my own choice. Itu urusan Allah, itu urusan Nabi. Jangan begitu. Itu tidak layak. Bila Allah mengatakan tidak layak, boleh jadi sikap itu akan menggugurkan iman seorang mukmin. Jadi jangan mendahulukan our own choice dan jangan mendahulukan cita rasa. Bila sesuatu itu telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, maka sikap kita ialah at-taslim. Saya bagi satu ayat lagi, supaya sikap ini ada pada setiap individu, lelaki dan perempuan yang beriman. Mari kita rujuk surah 4 ayat 65. Surah 4 itu surah An-Nisa, surah yang membicarakan tentang hal ehwal wanita. Ayat 65. Bismillahirrahmanirrahim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum
thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Surah 4 ayat 65. Maka demi Tuhanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakikatnya mereka itu belum beriman. Hakikatnya mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman hingga mereka memenuhi 3 syarat. Yang pertama, menjadikan kamu hakim dalam perkara yang mereka berselisih padanya. Dalam kehidupan kita mesti kita ada perbalahan lah, perbezaan pandangan. Itu normal. Okay. Tetapi hendaknya bila kita berbeza pendapat dalam apa juga urusan, Allah telah mengarahkan kita untuk mengembalikan perbezaan pendapat itu kepada Allah dan Rasul. Pada surah yang sama, surah 4 ayat 59. Surah 4 ayat 59. Fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allah war Rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Surah 4 ayat 59. Lalu apabila kamu berbeza pendapat, berselisih pendapat dalam satu isu, maka hendaknya kamu kembalikan perbezaan pendapat itu kepada Allah dalam kurungan pada Al-Quran dan kepada Rasul, maknanya kepada sunnah Nabi SAW. Sila nanti anda baca selengkapnya ayat itu, surah 4 ayat yang ke-59. Okey, kita balik lagi surah 4 65. Demi Tuhanmu, Allah ini bersumpah dengan zatnya yang maha mulia. Hanya untuk menambah maklumat saja bagi anda, Allah selalunya kalau bersumpah menggunakan makhluknya. Tapi dalam Al-Quran ada 4 ayat Allah bersumpah dengan zatnya yang maha agung. Antaranya surah 4 ayat 65. Apabila Allah bersumpah dengan zatnya yang maha agung, ini mengisyaratkan ada perkara yang amat sangat serius dan mustahak. Maka demi Tuhanmu ya Muhammad, hakikatnya mereka belum beriman hingga mereka memenuhi 3 syarat. Yang pertama, mengembalikan perbezaan pandangan kepada Allah dan Rasulnya, menjadikan Nabi sebagai hakim bagi memberi keputusan ke atas perselisihan atau perbezaan pendapat di kalangan mereka. Kedua, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Wajib bagi setiap muslim tidak ada di dalam hatinya perasaan berat hati dalam menerima keputusan Rasul. Tak boleh. Dan yang ketiganya, wa yusallimu taslima. Kita mesti menerima ketetapan Rasul itu secara total, tidak separuh-separuh. Artinya ketepikan tadi pilihan diri sendiri, cita rasa sendiri, keinginan sendiri, tapi terimalah ketetapan Allah dan Rasulnya ini. Sorry, dari dasar pemikiran ini mudah-mudahan dapat dipahami ya, sebagai mukmin, karena kita akan bincangkan syariat Allah. Okey, di dalam surah 5 ayat 48, di tengah-tengah ayat tersebut Allah ada berfirman, surah Al-Maidah ayat 48, likulli ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Likulli ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Bagi tiap-tiap umat telah kami jadikan bagi mereka syariat dan sistem hidup yang berbeza. Okey, yang dimaksud dengan perbezaan di sini bukan yang usul. Yang usul tadi sama, sudah kita singgung. Tapi syariat di sini yang mengurus kehidupan manusia. Kemudian perlu kita ketahui bahawa syariat Allah yang dibawa oleh Muhammad SAW ini merupakan syariat terakhir dan syariat bagi menutup syariat-syariat Allah yang dibawa oleh para Rasul sebelumnya. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW ada menyebut, hadis tersebut lebih kurang begini: sesungguhnya perumpamaan aku dan Rasul-Rasul sebelum aku seperti sebuah bangunan. Jadi para Rasul yang dahulu itu membina satu bangunan yang cantik dan indah, katalah macam bangunan ini. Lalu kata Rasulullah, semua orang masuk ke bangunan itu rasa kagum melihat kemewahan bangunan itu, kesempurnaan bangunan itu. Tapi sayang,
pada salah satu dindingnya ada satu lubang. Lubang itu sebesar saiz bata merah. Dalam hadis tersebut labinah. Labinah itu bata merah. Nabi kata, semua orang yang masuk ke bangunan itu mereka sangat kagum. Cantiknya bangunan ini, indahnya, sempurnanya. Cuman sayang dia kata, ada cacat sedikit aja, yaitu pada tembok atau dindingnya itu ada lubang. Nabi kata apa? Akulah bata merah bagi menutup lubang itu. Maknanya dengan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka syariat Allah kini perfect, sempurna. Jadi Rasulullah itu tidak membawa new regulation, new syariat, tidak, tapi dia menyempurnakan syariat Allah yang telah dibawa oleh para rasul sebelumnya. Next point dalam konteks syariat. Syariat yang telah Allah tetapkan ke atas umat terdahulu sifatnya temporary dan juga lokal. Syariat itu hanya untuk umat itu saja pada masa tertentu saja. Dia tidak berlaku secara universal. Nah, dengan kedatangan Muhammad SAW, maka syariat Allah telah sempurna. Dan syariat ini berlaku ke atas seluruh umat manusia yang hidup pada zaman Muhammad SAW hinggalah hari kiamat. Dalam surah 34 ayat 28 Anda boleh rujuk. Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh manusia. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas basyiran wa nadhiran. Dan dalam surah 21 ayat 107, 21:107 Allah berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tiadalah kami utus kamu melainkan sebagai pembawa rahmat bagi seluruh alam. Oke. Next point. Kita bincang dalam syariat, prinsip syariat yang saya mampu sampaikan pagi hari ini. Syariat Allah ini, sekali lagi saya ulang, dia sifatnya universal dan kekal hingga hari kiamat. Poin berikutnya, syariat Allah ini sifatnya syumul, komprehensif. Tidak ada satu pun urusan hidup manusia melainkan telah ada undang-undang, peraturan dan ketetapan dari Allah yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau Anda rujuk surah 16 ayat 89, surah An-Nahl 89, Allah ada berfirman di situ, "Wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai'." Hingga hujung ayat surah 16 ayat 89. Dan telah kami turunkan Al-Quran ini kepada kamu sebagai tibyanan likulli syai', bagi menjelaskan segala urusan manusia. Tidak ada satu pun perkara melainkan telah ada undang-undang peraturannya di dalam agama kita ini. So, akhirnya saya akan merujuk pada surah yang kelima ayat ketiga. Ayat ini diwahyukan Allah kepada Nabi SAW ketika Nabi sedang berwukuf di Arafah. Maka para ulama mengatakan ini merupakan wahyu terakhir yang diturunkan Allah kepada Rasul yang mengandungi syariat, yaitu firman Allah di tengah-tengah ayat 3 surah 5, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina." Pada hari ini telah kusempurnakan bagimu agamamu dan telah kucukupkan nikmatku ke atas kamu, dan aku ridha Islam sebagai agama bagi kamu. Kata para ulama tafsir, antara lain As-Sayuti mengatakan, setelah ayat ini diterima Nabi SAW, Rasulullah balik ke Madinah, selesai menunaikan ibadah haji wada'. Nabi hanya berusia 81 hari saja. Maka itu disebut ayat terakhir yang mengandungi syariat. Setelah ayat itu diterima Nabi SAW, maka tidak ada lagi syariat, undang-undang dan peraturan. Dan ini mengisyaratkan bahawa syariat Islam telah sempurna.
Maka seluruh ulama tafsir mengatakan dengan turunnya wahyu itu, manusia tidak memerlukan nabi dan rasul yang baru, sebagaimana mereka tidak memerlukan undang-undang peraturan yang baru. Segala-galanya has been perfected by Allah. So ini dasar pemikiran tentang syariat. Dan asy-syari' yang menetapkan undang-undang, siapa dia? Allah Subhanahu wa ta'ala, your creator, our creator. Yang menetapkan undang-undang dan peraturan adalah Allah. Dan di dalam Al-Quran Anda banyak baca suratul Nisa, banyak ayat apabila Allah menjelaskan undang-undang, apa saja undang-undangnya, peraturannya, selalu akan ditutup ayat itu dengan ayat umpamanya wa kana Allahu aliman hakima, ataupun innallaha alimun hakim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha mengetahui lagi maha bijaksana. Okay, please keep in our mind bahawa syariat Allah itu ditetapkan oleh Allah based atau diasaskan di atas ilmu Allah yang maha luas dan di atas kebijaksanaan. Oleh itu syariat Islam adalah syariat yang mudah. Anda baca surah Al-Baqarah ayat 185 di tengah-tengah ayat. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menghendaki dalam syariat Islam ini ialah al-yusr, kemudahan. Dan Allah tidak berkehendak dengan syariatnya ini to burden you dan untuk menjadikan kamu in difficulty, tidak sama sekali. Dan oleh itu, next point, karakter syariat Islam ini dalam surah Al-Baqarah 286, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seseorang dengan satu bebanan syariat di luar kemampuannya, tidak. Semuanya adalah kita mampu. Kemudian dalam surah 22 ayat 78, surah Al-Hajj ayat 78, di tengah-tengah ayat, wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj. Dan Allah tidak menjadikan dalam syariatnya, dalam agamanya ini sesuatu yang menyusahkan kamu. Tidak sama sekali. Maha suci Allah daripada menyusahkan makhluknya. Allah itu maha kaya, Dia tidak memerlukan kita. Selalunya sifat zalim ini adalah dari orang yang punya self interest, sedangkan Allah itu maha kaya. Kemudian dalam melaksanakan syariat Allah, dalam surah 64 ayat 16, fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kamu kepada Allah mengikut kadar kemampuanmu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dasar-dasar pemikiran ini dalam memahami syariat Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita fokuskan sedikit di penghujungnya itu tentang hak wanita dalam perundangan syariat Allah. Sebagaimana sudah disebut tadi bahawa syariat Allah itu ia sifatnya am, tidak hanya kepada lelaki saja, tidak pula kepada wanita, tapi pada semuanya, orang yang mukmin. Bila Allah berfirman tadi, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, tidak hanya kepada kaum lelaki tapi juga termasuk kaum wanita. Dan undang-undang Allah sebagaimana disebut juga tadi lengkap dan mencakup segala urusan dalam konteks wanita. Umpamanya Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kewajiban dan juga hak ke atas masing-masing. Di dalam Al-Quran yang saya tahu, apabila disebut hak, di sana ada kewajiban. Tunaikan dahulu kewajiban, then baru dapat hak. Sebagai contohlah, kerja dahulu baru makan. Kerja dahulu, dan barulah dapat gaji. Okay. Kerja itu adalah kewajiban. Dan kewajiban kita kepada Allah ialah untuk apa?
tunduk, patuh, taat kepadanya. Terlalu banyak ayat di dalam Al-Quran. Saya nak bagi satu saja kongsi dengan anda. Dalam surah 4 ayat 36, surah ini surah An-Nisa ayat 36, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Ini adalah kewajiban kita. Ibadatilah Allah, sembahlah Allah, tunduk dan patuhlah kamu kepada Allah, taatilah Allah. Ini kewajiban kita. Saya tadi sudah singgung di awalnya, surah 51 ayat 56. Kita diciptakan to worship Him, to obey Allah. So sekarang Allah memerintahkan kita, surah 4:36, sembahlah Allah subhanahu wa ta'ala, dan jangan kamu menyekutukan sesuatu pun dengannya. Prinsip yang pertama dan utama dalam syariat Allah ialah akidah. Kemudian yang keduanya, wabil walidaini ihsana. Wabil walidaini ihsana. Ini kewajiban kita. Dan hendaknya kamu, Allah mewajibkan ke atas kita untuk berbuat baik, berbakti kepada kedua ibu bapa. Ketiga, berbuat baik kepada wabidhil qurba, kaum kerabat kita, sama ada di sebelah ayah atau sebelah ibu, atas, bawah, kanan dan kiri. Yang ketiga, Allah merintahkan kepada kita dan merupakan kewajiban bagi kita ialah wal yatama. Kita mesti berbuat baik kepada anak-anak yatim dengan cara menjaga, memelihara, mendidik mereka. Dan berikutnya wal masakin. Di persekitaran kita ada orang-orang yang memerlukan bantuan. Ini kewajiban kita. Berikutnya wal jari dzil qurba, bahkan kita ada jiran. Islam mengajar kita ada jiran yang punya hak ke atas kita 3, ada yang punya hak 2, ada yang punya hak 1. Yang 3 itu hak dia dan kewajiban kita ialah bila jiran itu saudara mara kita sendiri. Hak Islam, hak saudara mara, dan hak jiran, neighborhood. 3. Kalau jirannya seorang muslim tapi bukan kaum kerabat kita, dia ada hak ke atas kita 2 hak. Hak sebagai muslim, Islam, dan hak sebagai jiran. Dan kalau jiran kita non-muslim, mereka juga punya hak ke atas kita, yaitu hak jiran. Kita mesti berbuat baik kepada mereka. Bahkan di dalam surah 60 ayat 8 dan ayat 9 anda boleh rujuk. Allah tidak melarang kamu wahai orang yang beriman to be kind and justice kepada non-muslim. Ini ajaran agama Islam. Allah tidak melarang kamu untuk berbuat baik kepada orang-orang yang non-muslim, yang tidak memerangi kamu kerana dasar atau sebab agama, tidak mengusir kamu daripada kampung halamanmu. Tetap kamu harus berbuat baik dan berlaku adil ke atas mereka. Dan sesungguhnya Allah sangat mencintai, menyukai orang-orang yang adil. So, kalau ini dilaksanakan, neighbor kita yang non-muslim, mereka akan hidup dengan damai dan aman. Islam tidak pernah mengajar kita sikap kekerasan, sikap keras terhadap orang lain. Kalaupun ada, itu bukan ajaran agama, tapi itu oknum atau orangnya. So ini dibuktikan dalam sejarah Islamnya. Berikutnya wal jaril junub, dan juga jiran yang jauh. Kemudian wassahibi bil jam, teman-teman. Seperti kita sekarang di pejabat, terangkan anda di bus wanita, itu termasuk teman-teman yang disebut wassahibi bil jambi. Kita diperintah untuk berbuat baik kepada mereka. Wa ibnis sabil, bahkan kepada ibnu sabil, orang-orang yang dalam perjalanan bukan maksiat, kehabisan modal ataupun mereka kehabisan bekalan, maka kita wajib berbuat baik kepada mereka dan mereka punya hak atas kita untuk dibantu. Bahkan yang terakhir, wa ma malakat aymanukum, bahkan pembantu-pembantu rumah tangga kamu, mereka juga ada hak atas kita. Okay. So ini ayat menjelaskan secara amnya ada hak manusia, ya, ada hakul insan kepada Allah dan kepada sesama manusia.
Kemudian saya ingin baca satu hadis Nabi SAW daripada Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Dia berkata Rasulullah SAW telah bersabda kepada, begini bunyinya, Ya Mu'adz, ma haqqullahi 'alal 'ibad wa ma haqqul 'ibad 'ala Allah. Wahai Mu'adz, tahukah kamu apa hak Allah ke atas hamba-hambanya dan apa pula hak hamba-hambanya ke atas Allah? Mu'adz kata Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Lalu Rasulullah menjawab, hak Allah ke atas kita, ke atas hamba-hambanya ialah ayya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah ke atas kita ialah kita wajib menyembahnya, mengesakannya dan tidak menyekutukannya. Hadis ini menjelaskan surah 4 ayat 36. Okey. Lalu hak hamba, hak kita ke atas Allah ialah supaya Allah tidak mengazab orang yang menyembahnya. Alla yu'adzibahum, agar Allah tidak mengazab mereka yang mengesakannya, yang menyembahnya. Jadi itu yang pertama adalah dahulukan hak Allah, kemudian hak Rasul, kemudian hak kedua ibu bapa kita. Surah 17 ayat 23 atau surah 31 ayat 13. Anda boleh baca. Kemudian hak kaum kerabat, pada kedua-dua ayat yang saya sebut itu ada di situ. Termasuk tadi surah 4 ayat 36. Dan hak orang lain. Jadi pada diri kita ni banyak hak. Kemudian wanita juga diberikan haknya oleh Allah. Setelah kita melaksanakan kewajiban, maka ada hak masing-masing. Hak wanita, okay, dan ini merupakan hak kita daripada Allah. Sebagaimana tadi saya sebutkan hadisnya, saya ingin membacakan satu ayat dalam Al-Quran. Ada dua ayat lah. Yang pertama surah Ali Imran ayat 195, dan yang keduanya surah 16 ayat 97. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Pada surah yang pertama tu qauluhu ta'ala, surah 3 155, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dzakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna 'anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min 'indillah wallahu 'indahu husnul thawab. Surah Ali Imran surah 3 ayat 195. Melalui firman Allah ini, hak wanita yang telah menjalankan ketaatan kepada Allah akan mendapatkan jazaa atau balasan yang baik. Yang Allah berfirman, kemudian Tuhan mereka, yakni Allah, memperkenankan doa mereka. Mereka berdoa mulai daripada ayat 192, 191 hingga 194. Lalu Tuhan mereka memperkenankan doa mereka, dan Allah berfirman begini, sesungguhnya aku tidak akan mensia-siakan pahala amalan saleh yang kamu lakukan, kamu buat, sama ada kamu itu seorang lelaki atau seorang wanita. Itu hak wanita untuk mendapatkan habuan atau pahala ganjaran dari Allah kerana amalan-amalan saleh yang dilakukannya. Ini kerana Allah tidak menghalatujukan syariatnya hanya kepada lelaki saja. Semua whosoever yang tunduk patuh kepada Allah maka akan mendapatkan balasan.